iseggasen i d-yezzin seg wasmi i yewweḍ ɣer leɛfu Rebbi unaẓur Lwennas Xelwi, ass n 3 novembre useggas n 2016. Dɣa d tikkelt taneggarut i nemlal yid-s ama dagi di Marikan neɣ di Lezzayer. Dɣa newwi-awen-d kra n tegnatin di reportage-agi ara d-twalim, kra n tegnatin i d-yellan gar-aneɣ yid-s dagi di tmurt n Marikan, am akken kra n tegnatin llant-d di tmurt n Kanada. S wakka, Awal TV point 24 yakk d Tom Production wwint-d kra n tegnatin ur tezzim ara ad twalim sya d asawen. Qqimet yid-neɣ ad twalim tikkelt taneggarut i d-yellan gar-aneɣ yakk d unaẓur Lwennas Xelwi, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Neẓra nnig n 40 iseggasen-agi seg wasmi i tcennuḍ, i tkecmeḍ ar ssuq-agi n ccna, d acu tettwaliḍ ibeddel seg wasmi tebdiḍ armi d tura? Acu ad twaliɣ ibeddel, ur walaɣ ara, à mon avis, leɛqel-inu, yella kra ibeddlen d leɣnat kan i xeddmeɣ ara yettbeddil. Gar Lwennas. Xaṭer kul lweqt, xaṭer d lweqt i ixeddmen leɣna neɣ la musique. C'est le temps qui fait la chanson, la musique. D lweqt i ixeddmen leɣna, yenna-yi-d akka. Yessenṭeq-iyi-d akka-agi. Gar Lwennas Xelwi aseggas n 70 yakk d useggas n 2016, d acu i ibeddlen, d acu twalaḍ d amaynut i tewwiḍ-id? Acu amaynut, pour moi, c'est toujours yiwen n lfen, yiwen n lfen kan i xeddmeɣ, d winna kan i xeddmeɣ, ama zik, ama tura, pour moi, ulac acu d-wwiɣ d ajdid neɣ d aqdim. Nɛawed à l'âge de 10 ans, 10 snin, sɛiɣ une vraie guitare. Mačči kan akka d tagiṭart kan, les jouets. Mačči, non, xedmeɣ déjà les jouets uqbel la vraie guitare. S tbidiwin n zzit. Voilà. Fabriqué akka kra teqsa, wakken, mais une fois à 10 ans, si j'ai une guitare, une vraie guitare, à l'âge de 10 ans, c'était, yeɛni ma ulac Papa Noël. Ad tt-id-yawi. Mais c'est xedma, ben, ça fait plaisir, à l'âge de 10 ans, c'est une vraie guitare, ttqeṣṣireɣ yis, akkagi, ça fait plaisir. Yerna deg dinna daɣen i d-ḥkuɣ amek ttqeṣṣireɣ yis. Amek ḥefḍeɣ. Ḥefḍeɣ note par note sans me rendre compte. Zik, ma akken zik lɛebd, ma ur yessin ara, bon, ma xedmeɣ akkagi, ad xedmeɣ, ad muqleɣ akka, ad smuqleɣ akka. Afus-agi yeqqur, axaṭer wagi ɛna ixeddem akka. Wagi yeqqur. Mais ma muqleɣ wagi, wagi daɣen atan ad ixeddem akka, daɣen wagi tettuɣ-t. Dɣa, ih, dɣa ad uɣaleɣ ad tebɛeɣ wagi d wagi, lxiḍ-agi, dɣa ad awḍeɣ ɣer dagi, ad s-iniɣ, dɣa ad xedmeɣ akka. Ad tt-ḥfiḍeɣ, kemmaseɣ ad sseḥfaḍeɣ iman-iw. Ad tt-ḥfiḍeɣ, wala. Ata, toute la journée qqareɣ kan tan, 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 sur le train. Neɣ la cloche. Rǧu kan. Mbeɛd armi ssneɣ, wala, bla ma muqleɣ, dagi ad xedmeɣ, ad dikkeɣ uḍad-iw, dagi ad, safi, ça marche. Mbeɛd rniɣ-d yiwet. Dɣa, voilà. Rniɣ-d tagi daɣen, azekka-yin daɣen. Dɣa tagi kan daɣen azekka-yin, ad ttɣenniɣ kan. Mbeɛd rniɣ-d tayeḍ. Rniɣ-d daɣen tayeḍ, la. Armi daɣen ḥefḍeɣ-tt. Rniɣ-d daɣen tayeḍ. Après, daɣen, armi d-xedmeɣ-d la musique n Yenna-ak note par note, sans me rendre compte, armi ḥefḍeɣ, Allah ɣaleb, c'est pas... Bɣiɣ aɣerbaz, sans école. Sans école, d l'école i d-yettasen ɣer ɣur-i, mačči d nekk i yettruḥun ɣer l'école. D acu le style, ama d Ssaḥli neɣ d Zidane, neɣ tesɛiḍ akka le style akkagi i tḥemmleḍ xir n wiyaḍ, ma tcennuḍ? Enfin, tous les styles ḥemmleɣ-ten, umeɛna maleɣ mliḥ ar ssika, ssika am akken neḥsab d tafellaḥt-iw. D tafellaḥt-iw, deg ubaḥi, voilà. Neẓra daɣen mi akken tebdiḍ deg iseggasen n 70, mi tebdiḍ l'enregistrement-inek, tuɣac timezwura, akked tneggura-agi, aṭas i ibeddlen di les instruments, di l'orchestre. Amek armi i d-yella ubeddel-agi? D acu twalaḍ zik ay axir neɣ tura axir? Ma tmuqleḍ akka, tesliḍ i tuɣac-ik i txedmeḍ deg iseggasen n 70 akked tigad n tura, d acu tettxemmimeḍ, d acu tettwaliḍ? Tura ma nenna-d zik axir, axir tura. Ma nenna-d axir tura, axir zik axir. Xaṭer d'abord zik iman-nni, zik axir ɛla kulli ḥal. Mais zik on n'a pas de moyens daɣen-nni. On n'a pas de moyens, am tura meḥsab, on peut utiliser beaucoup de choses. Zik, ẓriɣ, les années 72, ad truḥeḍ, isem-is la RTA, la Rioche, derbuka, mandole, tenregistriḍ ar Meḥbubati, nnhar tselkeḍ kullec. Par rapport à tura, meḥsab, il y a beaucoup de, meḥsab, xilla leḥwayeǧ i yellan d tijdidin. Tura, il y a des moyens, meḥsab, l'orchestration, meḥsab amek ara txedmeḍ, akken i k-yeɛǧeb ad txedmeḍ tura. Yettusemma ttawilat tura llan xir n zik. Tura llan xir n zik. Neẓra daɣen di tuɣac i txedmeḍ aṭas, tecniḍ ɣef lɣerba, ɣef tayri, ɣef ddunit, ɣef yifrax, ay afrux beddel amekkan, ɣef lbaz. D acu taluft i k-iceɣben aṭas, neɣ timsal ɣur tmaleḍ aṭas? Yeɛni, timsal cuddent akk, ayagi d ayen iban, win yettarun isefra neɣ tuɣac, mais d acu n temsal, yeɛni, swayes tḥulfaḍ nnig tiyaḍ, ma nebɣa ad d-nini akka? Tura acu ara k-d-iniɣ, tura, asefru-agi, kif s-qqaren s teqbaylit ur ẓriɣ ara, c'est de l'inspiration. Tura akken tḥusseḍ, meḥsab, akken tḥusseḍ ɣef usefru, akken ad inṭeq. Akken i s-ihwa usefru. Akken i s-ihwa usefru, akken, acu ara k-d-iniɣ tura dagi, meḥsab. Win isefrun ur yeẓri ara anda ara yexdem asefru. D asefru-nni i ixedmen, i iḥekmen, yezmer ad t-yexdem, même sufella n ssellum ad yexdem asefru. Melmi s-yehwa ad d-yeffeɣ. Fehmeɣ acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ. Tɛeddaḍ si Fransa kra iseggasen, tecniḍ dinna, ma tmuqleḍ akkagi kra iseggasen ar deffir, d acu i k-iɛeǧben dinna, d acu ur k-neɛǧib ara? Lukan ad tuɣaleḍ ɣer Fransa, d acu ara txedmeḍ? Xir n wayen akken txedmeḍ, d acu txeddmeḍ ara s-tiniḍ ayagi xedmeɣ, ur ilaq ara ad xedmeɣ? Amek i twalaḍ, yeɛni, ccna-inek di Fransa, yeɛni l'expérience-inek mi d-tɛeddaḍ di Fransa? Ccna-inu di Fransa, enfin, ruḥeɣ les années 60, 70, 77 ar Fransa. À l'époque, ar tura mazal xeddmen akken, ẓriɣ zik, meḥsab fennan di leqhawi kan i ttɣennin, terbaɛt n Sliman Ɛazem, Ccix Lḥesnawi, lkulli les anciens, lkulli. Am akken ufiɣ-d akken ciṭṭaḥ akkenni, mazal akkenni leqhawi-nni. Xedmeɣ ula nekkini ciṭṭaḥ di leqhawi akkenni. Umbeɛd les années, leǧwayeh-nni, armi les années 90, mi xedmeɣ akken, isem-is, ssawlen-iyi-d longue distance si Fransa, ssawlen-iyi-d le ministre de la culture français, xedmeɣ le jardin de Luxembourg, le festival de la musique du monde. Eh ben, dagi, ad k-d-iniɣ, yeɛǧeb-iyi lḥal, imi amek d nekk i xtaren, di Lezzayer d nekk i xtaren. Dagi, vraiment, yeɛǧeb-iyi lḥal. Daɣen, deg wacu yeɛǧib ara lḥal, amek le ministre de la culture français yessawel-iyi-d xedmeɣ la tournée di Fransa, le ministre de la culture algérien jamais yessawel-iyi-d xedmeɣ une tournée di tmurt-iw. Dɣa dagi, d asteqsi bɣiɣ ad k-steqsiɣ dagi, amek armi ur ken-nettwali ara aṭas di les salles timeqqranin ama di Fransa neɣ di Lezzayer, axaṭer ur d-ssawalen ara, neɣ d kečč ur nestufa ara, neɣ yella wayen nniḍen, armi ur ken-nettwali ara aṭas taggara-agi. Acu d ssebba? Tura nniɣ-ak-d aql-i, kan tura kunwi tessawlem-iyi-d aql-i usiɣ-d. Win ay d-issawlen, obligé ad d-iniɣ yerbeḥ. Ma akka i d-qqareɣ lfestival-agi, ssawlen-iyi-d ruḥeɣ. Di tmurt, qqareɣ jamais ssawalen-iyi-d. En même temps, nekk daɣen ur stufaɣ ara daɣen xeddmeɣ, sɛiɣ lḥaǧa daɣen xeddmeɣ daɣen ayen nniḍen entre-temps. Lɣerba-agi d aɣullu tɣelbeɣ lilu. Teḍsa-yi-d s ujeǧǧig-is ziɣ d aɣurru. Sufella tcebbeḥ i wudem-is, ul-is d amerẓagu. Ɣenni a ṭṭir ɣenni, ul-is d amerẓagu. Ɣenni a ṭṭir ɣenni. Ad k-steqsiɣ daɣen, aṭas ass-agi icennayen ijdiden i yebɣan ad cnun tuɣac-inek, bɣan ad sɛun isem am Lwennas Xelwi, ḍefren abrid-agi-inek. D acu ara sen-tiniḍ i wigad yebdan, iḍefren abrid-agi tḍefreḍ keččini, d acu ara sen-tiniḍ, acu ara sen-temleḍ, neɣ acu n ṛṛay-ik ara sen-d-tefkeḍ? Mačči d timlin ara sen-temleḍ, mais ahat tesɛiḍ, yella wayen twalaḍ ur t-walan ara nitni. Acu ara sen-iniɣ tura, akken ad sen-iniɣ agad yettseyyin meḥsab ḥemmlen-iyi, bɣan ad xedmen ayen akken xeddmeɣ aṭas n ṣṣaḥa, ferḥeɣ yes-sen. Mais zemreɣ, xaṭer-nni, ur tezmireḍ ara ad tuɣaleḍ kečč d wayeḍ. Meḥsab kul yiwen kan ad iqqim deg yiman-is, ad iqqim d le style-ines, yebɣa ad iɣenni Lwennas Xelwi, ad iɣenni s la voix-ines, mačči s la voix-inu. Xaṭer on peut pas imiter un maître. Ur nezmir ara ad nuɣal d wayeḍ nniḍen. Am akka, par exemple, aql-i ttɣenniɣ Lḥesnawi nekkini. Mais ur ttesyiɣ ara ad d-awiɣ la voix Lḥesnawi. Ulamek. Ulamek, c'est pas possible. Xeddmeɣ kan meḥsab s la voix-inu, ayen umi zemreɣ, tout simplement. Neẓra tḥemmleḍ aṭas Ccix Lḥesnawi, ad t-yerḥem Ṛebbi, imi zik mi tebdiḍ tcennuḍ tuɣac-is, syenna temlaleḍ-t-id di Fransa, ad t-yerḥem Ṛebbi. Am akken daɣen i d-tɛawdeḍ i snat tezlatin i yecna, Ad ruḥeɣ akked Asma ad d-yas. Amek alammi temmaleḍ ɣer Ccix Lḥesnawi, mačči s icennayen nniḍen? D acu k-ijebden ɣur-s? Ih, tura tamezwarut, Ccix Lḥesnawi, nekkini tamezwarut Ccix Lḥesnawi Ḥesnawi. Tis snat daɣen nekki Ḥesnawi. Ṣafi am akken kkreɣ-d, luleɣ-d deg Ḥesnawen, meḥsab ufiɣ-d ccix am Ccix Lḥesnawi di taddart-iw, meḥsab am akken ur umineɣ ara, nekk ɣileɣ am akken siwa nekk i yessnen lfenn, am akken d-kkreɣ d aṭuṭaḥ. Mi akken d-kkreɣ d aṭuṭaḥ, dɣa nniɣ-as, siwa nekk, nekk ɣileɣ siwa nekk i yessnen lfenn. Umbeɛd ufiɣ-d un grand géant di taddart-iw, dɣa meḥsab zemreɣ ad k-d-iniɣ am akken d netta i d-ijebden s daxel lbir. Tfehmeḍ, yejbed-iyi-d s daxel, mačči siwa netta ɛla kulli ḥal, à l'époque, ḥemmleɣ Ccix Lḥesnawi, atan Sliman Ɛazem, Zerruq Ɛlaw, ḥemmleɣ akk, kul yiwen s ifennanen. Ifennanen am lfakya, kul yiwen s lbenna-ines. Ur tzemreḍ ara ad d-tiniḍ ifires yif tteffaḥ, neɣ tteffaḥ yif lxux, neɣ lxux yif aḍil. Kul yiwen s lbenna-ines, lhan akk. Mais seulement, voilà, am akken maleɣ mliḥ Ccix Lḥesnawi, xaṭer imi am akken netta i d-ijebden, i d-ikksen, yerna en même temps, Lḥesnawi, kif kif amek, mačči kif kif amek nettɣenni. Meḥsab, pour moi, nekkini, j'ai considéré ça le style du village. Cceɛbi n taddart-nneɣ. Yeqqar-as, ẓriɣ ara yak tessnem-tt, ad ruḥeɣ, ad ruḥeɣ, am ass-a ad ruḥeɣ, ad ruḥeɣ, am ass-a ad uɣaleɣ, ad ruḥeɣ. Umbeɛd, finalement, nekkini mi t-id-ẓriɣ, ɛiwdeɣ-as i la chanson-nni di lbabur. Ɛiwdeɣ-as, nniɣ-as daɣen, qqareɣ-as daɣen, ad ruḥeɣ, ad ruḥeɣ, am ass-a ad uɣaleɣ daɣen ar ɣur-s. Finalement, i sin nwenna-tt faux. Netta ur d-yuɣal ar tmurt, nekk ur uɣaleɣ ar ɣur-s. Tagi akka, teɛjeb-iyi kan. Ad ruḥeɣ, ad ruḥeɣ, am ass-a ad uɣaleɣ. Ad ruḥeɣ, ad ruḥeɣ, am ass-a ad uɣaleɣ. Nniɣ-as qqim di lehna, ma ad twaliḍ. Yenna-yi-d ruḥ beslama, ceggeɛ-iyi-d rriḥa. Iḥku-yi-d mazal icfa, ay d-itabaɛ s tmuɣli. Iḥku-yi-d mazal icfa, ay d-itabaɛ s tmuɣli. Xilla, xilla. Xilla, xilla. Ma twaliḍ ad nruḥ, ma twaliḍ ad nruḥ, ma twaliḍ ad nruḥ, ma twaliḍ ad nruḥ. Telzem fell-am ad tecṭuḥ, ad nruḥ, ad nruḥ. Ẓriɣ am akken teẓriḍ aṭas tura icennayen n teqbaylit cennun, lameɛna ulac aṭas n tuɣac i warrac imecṭaḥ. Lukan akkagi, ad d-yas ad k-yesteqsi yiwen, ad k-yini a Dda Lwennas Xelwi, ma yella tzemreḍ ad txedmeḍ tuɣac i warrac imecṭaḥ, sya d asawen, D acu twalaḍ di temsalt-a? Wellah, ara k-d-iniɣ ṣṣeḥ a xuya Ɛli. Kmaṣaɣ déjà nekkini personnel, kmaṣaɣ yiwet n taɣect ɣef arrac imecṭaḥ. Ur tt-kfiɣ ara. Ur ad teffiɣ. Non, ur tt-kfiɣ ara s lxedma, am akken ǧǧiɣ-tt, tfehmeḍ? Yerna zemreɣ ad k-d-iniɣ, qqareɣ-as a takerract n wedfel, kemmel kan ad timɣureḍ. Ad timɣureḍ. Ad tettegririb kan takerract n wedfel, arma meqqret. Ya, ma ad timɣur, ad tekfu taɣect-agi. Ncallah, ncallah. Neẓra daɣen i taddart Lwennas Xelwi, ad theggiḍ kra n ujdid taggara-agi, yeɛni, s umata kan, d acu n tuɣac i d-theggiḍ deg-sent, ma yella ayen akka txeddmeḍ akka yemxalaf ɣef wayen txedmeḍ zik, melmi ara d-yeffeɣ, ad d-tiniḍ kan akka, yeɛni ad d-tefkeḍ kan kra yisallen ɣef ccɣel i txeddmeḍ. Tura mxalaf, ɛni iban, seg mkul abrid ma xedmeɣ, mxalaf ɣef wayen xedmeɣ déjà. Xaṭer leɣna, tizlatin, ad irtara. Mačči meḥsab d afaz ifaz-d ɣef tiyaḍ. Meḥsab mačči kif kan, mačči kif kif ɣef wayen ara heddreɣ di tagi, ara heddreɣ di leɣna nniḍen. Ama ad nuɣal mačči d lfakya, kul tikkelt d acu. I, voilà, ça dépend, kul yiwen, kul tizlit ɣef acu d-thedder. Tella tin ad d-ihedren ɣef tayri, tella tin ad d-ihedren, isem-is, ɣef ddunit, tella tin ad d-ihedren ɣef lɣerba, voilà, c'est ça. Melmi ad d-ffɣen, sliɣ akken ad txedmeḍ sin di CD, melmi ad d-ffɣen, teẓriḍ, melmi ad d-ffɣen? Sincèrement, tura mi uɣaleɣ akka ar tmurt akkagi, dinna walaɣ, j'espère ur ttɛeṭṭilen ara, walaɣ, j'espère, ur ttɛeṭṭilen ara ad ffɣen. Ur ttɛeṭṭilen ara ad ffɣen. Ayen d-sɛeddaɣ di Marikan, vraiment, pardon, yeɛǧeb-iyi mliḥ, mliḥ lḥal. Lara, ccɣel d targit i lkul ayen d-sɛeddaɣ dinna. Lɣaci n dinna, ḥemdullah, ziɣ mazal Leqbayel iṣeḥḥan, Allah ibarek. Wellah lɛaḍim, ar ḥaren amek ara ixedmen dinna. Ɣennaɣ dinna, d isem-is, San Francisco. D'ailleurs, daɣen acu iɛeǧben daɣen, il y a deux Américains i d-iɛawnen. Yiwet, c'est une violoniste, wayeḍ, c'est un flûtiste. Ass-nni ad ssnen leɣnat-nni-inu. Ɣennaɣ dinna, isem-is, Californie, c'est un plaisir. Mbeɛd daɣen ɣennaɣ daɣen di Washington, kif kif, lɣaci akk ḥaren amek ara ixedmen. Isem-is daɣen uɣaleɣ-d, ɛeddaɣ-d si Philadelphie, qqimeɣ ciṭṭaḥ dinna. Daɣen ruḥeɣ, sɛeddaɣ daɣen ciṭṭaḥ di New Jersey, ḥebseɣ-d akk ciṭṭaḥ. Après kemmleɣ-tt, la soirée taneggarut xedmeɣ-tt deg winat di Marikan. Ferḥen akk, plutôt di New York, ferḥen akk lɣaci akk i d-ikecmen ar din, ula nekkini ferḥeɣ mliḥ, mliḥ. isem-is, s lferḥ. S lferḥ d ameqqran. Vraiment, anda ddiɣ, c'est un plaisir, ayen ara xeddmen, kul ḥaren akk amek ara. Anda ddiɣ ḥaren akk, zemreɣ ad m-d-iniɣ d wagi akk i d rrbeḥ-iw di ddunit-agi. Ay anda ddiɣ ḥemmlen-iyi akk medden, Allah ibarek. Ad uɣaleɣ s ujdid, s umaynut, ad nexdem daɣen ayen umi nezmer i wakken ad nessefreḥ lɣaci. Lwennas yerna Lwennas, yiwen yettwet s rrṣaṣ, wayeḍ s waṭṭan i yettwaḥweṣ. Yeɣli-d waṭṭan, ɣur-neɣ i d-yestufa, di Lwennas ihemmej, ur s-icuḥ ara, idmaren qebren, ulac tanafa, almi s-medlen allen, d amek i s-yebra. S lexdeɛ i k-yeddem, ur numin ara, amkan d-ǧǧiḍ d ilem, imeṭṭi-nneɣ d lḥemla, anda-t ṣṣut n yizem ibeɛzeqen s ccna? Amunḍul-ik atan yeḥzen, anwa ara t-ihuzzen tura? Taɣect-ik tezga deg imeẓẓuɣen, si Lḥesnawi i d-tgiḍ ccetla, s yis-k i d-banen Iḥesnawen, deg wul ur temmuteḍ ara. Lwennas yerna Lwennas, yiwen yettwet s rrṣaṣ, wayeḍ s waṭṭan i yettwaḥweṣ. Lwennas yerna Lwennas, yiwen yettwet s rrṣaṣ, wayeḍ s waṭṭan i yettwaḥweṣ.